Sutan Sati sambah kasutan ditibukan. Sungguh pun sutan surang nan diimbau nak basamolah nini mama nan saling kaduduk nan saliri barih di tengah nan saedaran banduanan di tapi langko nan adia kasadono sambah kasutan ditibukan. Sauji sambah jo simpuh sare bungkanan piawai naraco lurih main daun indak basiba jo basisih indak bahinggo jo babate. Ujuknya sambah nan taun jua nyato tawala ka ukuran tabayang barih joba labeh bana ba andai kato bida. Dek curiang barih daulu de andai pusakolamu kok manyang dinan tumbuh manimbang dinan adu tumbuh sarupo iko kini. Nan kaman jadi curahan rundiang nyato saujuk sapangana kok siang taranglah jaleh kok malam suluh palito indak membilang agak-agak indak menggatang angan-angan putih bak cando kapeh iyo di adai jo limbago. Adai lah sah kita pakai limbago lah sah kita tuang dek warisan saja dahulu indak lapuk di ujan nan batahun indak lakang dipaneh nan bamusim kabeh arek baganggam taguah. Jiko dikaji-kaji bana ada sedundun josara ugamulah jaleh kito ikwi balaya budi dalam baso samolah tahu jo umanai. Ilmulah sah nan tabantang pakaian idui patang jo pagi indak le ragu jo bimbang manitih jambatan alam salam tabantang saja ada ulu. Tumbuh lintabuang nan barweh panjang batang pucu ama ijau suto tasera kadi uleh mananun banang nan bakasau. Nak jaleh ragi di tanunan nak jan ragu di dalam paham sawajah satantang adai lah jaleh balica pinang lah nyatu batapung batu boleh lah buliah digolongkan. Nyatulah sungguh nan ba itu agaklah badan diri ambo sedang dirintang paneh patang matuari lah dilindung buki lah babondong buruang kasarangnya ati rusuh pangana bimbang duduk bamigo di pedoman kusui pangana ko dipandang tahu di barik nan bapikua. Kalau ditimbang jona raco barik bamisa anjong dare cubulah ilia dek nan pandai uku aja jangko nan bebau pitaruah ninya jo mama pasan de orang nan basamo barik ka ambo tagoleknyo disiku niat ka dilambang. Dek kampung balingka ada dek rumah balingka sopan kok sase tujuan run yang bukan umanai nan ba itu hanyo karano takwi joganta tukaran sajo jonan bayi joniat suci diubahi. Ikulah buah rundiangnya pitaruah ninya mama kami kalau ibarat orang kalawi tasase dandang di muaro jo sampan bilah kami dayung. Pihak di kami nan mandatang nak manjapui orang Sumando. Japui jangkau dipakatukan japui nan tigo perkaro pertama japui nan gadang kedua japui nan tengah ketiga japui nan kete. Deklah dapet bananan sapai paham sauku di orang dua timba balik ditibokan di japui nan kete. Sungguh pun Sumando nan di japui nenek mama jo alek jamu nak samu manta sampai ke tempe anak daro. Sekian sambah padustan sati.